Жәларбжьаратәи аконференциа иалахәуп ԥшьтәылак рҟынтәи 26 рҟынӡа ақалақьқәа ринститутқәа русзуҩцәа. Аҵарауаа иҟарҵараны иҟоуп еиуеиԥшым ажәахәқәа аԥсабареи аҭҵаарақәеи ирыдҳәалоу. Ари аҩыза аконференциа аиҿкаара шыҟалаз атәы еиҭеиҳәеит академик Алеко Гәарамиа. Слово биоразнообразие Кавказа в нашем университете впервые в рамках проведения научных мероприятий было произнесено Асланбик Казиевичем Темботовым. Это выдающийся учёный-биолог, который был одним из инициаторов создания Адыгской академии наук. Он был у нас в Абхазии, и впервые он тогда сказал, что надо провести конференцию по биоразнообразию Кавказа именно у вас, в нашем университете. Иааизакны астудентцәеи аҵарауааи 60 ирзынаԥшуа ажәахәқәа ирзыӡырҩраны иҟоуп. Хымш имҩаԥысуа аконференциаҿы ирзааҭгылараны иҟоуп аинтерес зҵоу аԥсабара иадҳәалоу атемақәа жәпакы. Аконференциа аусура иахшоуп хә-секциакны: адгьыл, аҵиаақәа, абӷашшара змоуи змами аԥстәқәа уҳәа убас еиуеиԥшым атемақәа рыла. Адгьыл атема ахырхарҭала дықәгылеит абиологиатә наукақәа ркандидат Ольга Горобцова. Современные почвенно-экологические исследования, конечно же, опираются на традиционные методы исследования почвенного покрова, но они невозможны без современных технологий. Вот одним из комплексов таких современных технологий при изучении, исследовании и применении результатов этих изучений почвенного покрова является использование интерактивных картографических моделей. Именно о создании такой модели, которую провели сотрудники нашей лаборатории, мне бы хотелось сегодня вам рассказать. Аконференциа аҵыхәтәантәи амш азы асасцәа ирзеиҿкаахоит Аԥсны аҭыԥ ԥшӡарақәа рахь аныҟәарақәа. Нала Чхинџьериа-ԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.